D'Lydie Err ass zanter méi wéi engem Joer den neien Ombudsman. Se also net Ombudsfra? Nee, Ombudsman. A firwat dat och bei enger Fra esou heescht, dat erkläert si eis gläich. Dat ass e Begrëff, deen aus dem Norwegesche kënnt, an Ombuds heescht do am Numm vun de Leit. An de Mann mat engem N, wann ech gleeft net mat zwee, heescht op Norwegesch Persoun. Ombudspersoun heescht also dat, wat déi Däitsch einfach iwwersetzen als Bürgerbeauftragter. Mee och dat ass net ganz richteg, well Bierger sinn am Fong nëmmen déi Leit, déi och wiele ginn. Mee eis Kompetenz geet largement zu Lëtzebuerg iwwert déi eraus, well jiddwereen, deen zu Lëtzebuerg ass, och wann en nach keng Pabeieren huet, an dee sech ongerecht vun enger öffentlecher Verwaltung behandelt fillt, dee ka bei eis kommen. Wie kann sech dann alles un Iech wenden? All Mënsch zu Lëtzebuerg, Jonker, Eelerer, Lëtzebuerger, Auslänner, jiddwereen en somme, dee mat enger öffentlecher Verwaltung zu Lëtzebuerg e Problem huet oder mengt, e wier ongerecht behandelt ginn. Wat huet Iech selwer dozou motivéiert, déi Aufgab unzehuelen? Ech mengen, et ass gewosst, datt ech laang Deputéierte war an datt ech och Affekotin war an datt ech e gewëssene Moment d'Gefill hat, den Droit eleng giff d'Leit an engem Konflikt net méi zefridde maachen an datt ee méi misst op d'Kommunikatioun tëschent de Leit maachen. Dofir hunn ech a menger Charge als Deputéierten Initiative geholl fir d'Mediatioun d'Ombudspersoun, eng Proposition de loi gemaach iwwer eng Ombudspersoun an duerno och eng Proposition de loi iwwer d'Mediatioun um Geriicht. Mee mir hunn eng ongeféier eng 1.000 Affären d'Jor, mee do sinn net déi Telefone mat agerechent an déi Affären, wou d'Leit, wou d'Leit uruffen a wou se net kompetent sinn, wou se awer Renseignementer kréien, wou mer se op aner Plazen hischécken oder wou mer hinne vläicht kuerz och nëmmen erklären, dass se zwar kënne bei eis kommen, mee dass mer vu vireranz kënne soen, dass déi Affär näischt gëtt, well et offensichtlech ass, dass hinne keen Onrecht geschitt ass. Hutt Der dann oft Succès mat Ärer Mediatioun oder musst Der och heiansdo soen, Bon, hei si mer d'Hänn leider gebonnen? Oft musse mer soen, Leider si mer net kompetent dofir. Oft musse mer soen, dass eech keen Onrecht geschitt, mee dat ass net schlëmm, wa mir de Leit kënnen erklären, firwat hinne keen Onrecht geschitt ass, dann hu mir eis Missioun a mengen Aen grad esou gutt erfëllt, well et ass jo e Beweis, dass d'Administratioun hir Aarbecht gutt gemaach huet.